Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid dan musola yang saya hormati, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, segenap panitia pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yayasan Raudhatut Dirrosatil Aitam yang bertempat di Karangrejo, ujung Pangkah, Kabupaten Gresik. Bapak Ibu warga masyarakat Gresik rahimakumullah, mangan wajik ngombene susu. Hei wong Gresik, I love you. Alhamdulillah, malam hari ini kita semuanya dihadirkan oleh Allah di satu pengajian, satu majelis, namanya Majelis Sepanjang Jalan. Baru ini saya pengajian yang di hadapan saya hanya 50 orang, tapi kanan dan kiri saya banyak orang. Begitu tadi saya naik panggung, saya hanya berdoa, Allahumma mboten tengeng ya Allah. Bapak Ibu yang saya muliakan, baru 2 hari saya nyampe Indonesia, 20 hari saya meninggalkan Indonesia, 5 hari di Mekah dan Madinah, 5 hari di Belanda, kemudian 1 hari di Belgia, 5 hari di Prancis, 5 hari di Doha, Qatar, nonton final Piala Dunia, dan alhamdulillah jago saya kalah, dan akhirnya alhamdulillah bisa kembali ke Indonesia. Saya kemarin siang pengajian di Malang. Saat saya pengajian ada video call di asisten saya. Ternyata apa yang terjadi? Ada orang Prancis beragama Kristen minta saya syahadatkan, berkenan untuk masuk Islam. Melihat fakta itu kemudian saya teringat pengajian saya di Belanda. Di Belanda hari ini ada kecenderungan banyak gereja yang dijual. Kenapa? Karena sepi dari jemaatnya. Kecenderungannya kalau mereka tidak menjadi ateis, tidak percaya dengan Tuhan, mereka masuk Islam. Pilihannya cuma 2.
masuk Islam atau menjadi ateis. Nah, saya sampaikan ketika saya pengajian di Den Haag, Belanda. Di Belanda saya melihat Islam, walaupun saya sedikit melihat orang Islam. Apa bedanya dengan di Indonesia? Di Indonesia saya melihat banyak orang Islam, walaupun sedikit saya melihat Islam. Kelawang Zuli. Di Belanda saya banyak melihat Islam, walaupun orang Islam hanya sedikit. Sementara di Indonesia saya melihat banyak orang Islam, tapi saya sedikit melihat Islam. Kok ngoten Gus? Enggak. Belanda itu negaranya mohon maaf teratur, disiplin, bersih, kebersihan terjaga dan lain sebagainya. Kebersihan itu adalah nilai-nilai Islam. Orang berkendara akhlaknya bagus, di jalan sopan santunnya dijaga. Hampir tidak pernah saya mendengar suara sirine, baik sirine polisi maupun ambulan. Saya tanya, emangnya nggak ada pejabat di Belanda? Mohon maaf Gus, kalau di Belanda pejabat bahkan Perdana Menteri berangkat ke kantor Perdana Menteri itu naik sepeda ontel. Bandingkan dengan camat di Pangkah, umpamane. Lah jenengan apa Pak? Oh Pak Babinsa, Pak Bathuk mau bemen teh. Artinya apa? Keteraturan itu sebenarnya adalah nilai-nilai Islam. Tidak ada orang membuang sampah sembarangan. Saya masuk ke kota-kota di Belanda, di Amsterdam, di Den Haag, bahkan di tengah-tengah pasar Pak, nggak ada orang buang sampah sembarangan. Artinya apa? Mereka mengamalkan an-nadzafatu minal iman. Saniki didelok engko ning ujung Pangkah bar pengajian. Kira-kira lokasine niki mungkin resik napa oke sampah? Saya pengajian di mana-mana, rata-rata setelah pengajian lokasi pengajian penuh dengan sampah. Padahal apa? Kebersihan ajaran Islam, tapi orang Islam tidak mengamalkan perintah kebersihan. Saya itu kalau pengajian di pondok Bapak Ibu, setelah pengajian saya sering jalan keluar di bawah tenda yang datang ribuan orang. Kadang-kadang apa coba saya lihat? Nasi dibuang sembarangan, makan nasi diambil sedikit kemudian dibuang. Padahal ajaran Kanjeng Nabi nopo? Kalau hari ini kita ngerasani Kanjeng Nabi dalam rangka Maulid Nabi, idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'iqaha aw yul'iqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Jadi bar mangan iku sunnah, drijine dimut utawa kon ngemutke bojone. Jadi Pak Babinsa mungkin bar mangan bojomu diceluk, "Bu, endi cangkemmu?" Nyoh. Niku hukumnya sunnah. Tapi ingat, itu hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku untuk sesama teman Babinsa. Menjijikkan. Ketika kemudian Kanjeng Nabi ditanya, kenapa harus sampai seperti itu wahai Nabi? Jawabannya adalah, innakum latadruna fi ayyi ta'amikumul barakah. Karena kamu tidak pernah tahu makanan mana yang ada berkahnya. Bapak Ibu, saya kasih contoh yang paling gampang. Kita sering minum air mineral, diminum separuh, kemudian sisanya dibuang. Padahal apa kata Nabi? Jangan kamu buang. Kenapa? Karena bisa jadi yang ada berkahnya adalah yang kamu buang. Mula kula pengajian iku paling seneng karo wong wedok, lak didum-dum pacitan snack panganan iku nyenengke. Kirmah mikir omah. Mila sak nggon-nggon lak pengajian sing nggawa tas niku biasane wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Tujuane mung siji, snack turah sel. Delok mawon. Kayak delokan tas gede banget nih kalau. Kuwi isine mung snack sisa pengajian. Ajaran bersih itu Islam.
dilakukan oleh orang non Islam. Coba fakta di Doha Pak, Piala Dunia, Jepang sebagai negara yang paling tertib di dunia. Jepang itu banyak Islam, walaupun mereka nggak ada orang Islam sangat sedikit. Tapi jenengan persani, Piala Dunia Jepang kalah main bal-balan, supporter Jepang ngresiki sampah-sampah di stadion, jajal lak supporter Gresik. Jangankan kalah, menang mawon stadionnya tetap kotor. Apa meneh kalah. Kula niku nate nonton bal-balan teng Gelora Bung Karno Jakarta. Kula lungguh ning ngisor mergo kula VIP sangka dhuwur ana banyu, kula pikir udan, ternyata napa supporter teng dhuwur nguyuh tak kandhani. Cur. Iki banyu udan kok ambune pesing. Ternyata napa uyuwe supporter. Begitu enggak tertibnya kita Bapak Ibu. Saya lihat di stadion pas final Piala Dunia Argentina kali Prancis, saya hanya nonton sama istri saya. Saya bilang sama istri saya, deloken beb. Istri saya jawab, apa saya? Mohon dimaklumi, sonnya mati karena panitianya anggarannya pas-pasan ya. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh kita wujute, cewek diragatin teh okeh diuntal kancane. Malah hooh tenan. Anak buah Samsudin nih. Saya bilang sama istri saya, coba saya dari tadi tidak ada yang melihat itu kan Lossell Stadium itu menampung 85.000 penonton. Kulon niku moto kulon delok teng stadion niku Pak, enggak ke lapangan. Tapi melihat akhlaknya supporter. Teng Indonesia niku biasa Pak, nonton bal-balan sikile niku numpang kursi ning ngarepe ngene iki. Nyuwun sewu, nyonton ini. Di situ enggak ada sama sekali Pak. Tertib. Dan yang membuat saya kaget apa? Kula niku lak jago kula lak wis kalah Brazil. Final kula wis kadung teng doar penonton nopo. Kebetulan kula seneng kali Mbappe, penyerangnya Prancis. Tapi kula ora seneng kali Prancis sih. Akhirnya nopo? Kula tuku kaos Paris Saint-Germain, tulisannya Mbappe pemain Prancis. Bojo kula nganggo jaket Prancis. Masuk ke stasiun, mau jalan ke stadion niku numpak kereta. Isine sak kereta niku kabeh kaos Argentina. Niku nyuwun sewu, kira-kira kalau itu terjadi di Jawa Timur, mulai Gus Miftah tinggal nama niku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang saudara Babinsa umpama. Coba sama sekali sedikit pun kita tidak disentuh, walaupun kita berbeda kaos, berbeda dukungan. Nyuwun sewu, ini nilai Islam yang dilakukan oleh orang non Islam. Maka kula nyuwun sewu, satu saat saya sampaikan betapa indahnya Islam kepada orang non Islam.
Akhir tahun kemarin saya bikin kajian kebangsaan di Polda Bali. Selesai acara, saya ke Pantai Kuta sama anak dan istri saya. Datang seorang cewek bule dari Australia. Bentuknya SDSB, semok depan, semok belakang. Kalau ibu-ibu jamaah pengajian di sini rata-rata STNK, setengah tua yang kewer-kewer. Hanya menggunakan kotang, hanya menggunakan sempak tok. Wong bule, dia datang kepada saya, untung saya pakai kacamata hitam. Sehingga mata saya mendelik, tidak kelihatan. Dia datang begini sama saya. Ayu Gus Miftah, apakah Anda Gus Miftah? Yes. Ternyata dia follower saya di Instagram. Jenengan gak ada TikTok. Saya tanya sama Pak Sinten namanya, Pak Haji Kasti punya TikTok, malah jawab, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Saya nanti rencana juga begitu Pak Haji Kasti. Di alam kubur ditanya sama Munkar Nakir, man rabbuka? Kulo jawab, kamu nanya. Iya buk cangkemmu karo malaikat. Napa Jawa? Bubar mawon nggih pengajiane nggih. Mboten dipasang tenda. Maklum anggarane cekak nggih. Ngemen yo disambut banyu udan kali solawatan. Iki rano hadrai ta iki? Oh, wis minggat. Oh, nggih maklum pemain hadrai mboten diamplopi nggih. Diwacake selawat nariyah mawon. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman Muhammadinil ladzi tanhalu wa tanfariju wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwaj wasabi fi kulli lam hati wa nafasi wa nafasin biadadin kun. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Lanjut apa bubar? Allahumma salli salatan kamilatan taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu wa tanfariju wa tuqada bil hawaiju wa tunalu wa
wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi lam hatiu wa nafasim biadadin kullima. Sallu ala Nabi Muhammad. Hujan itu rahmat, yang tetap bertahan berarti dia mendapatkan rahmat, yang pulang berarti dia meninggalkan rahmat. Jenengan ngersake rahmat napa ninggalake rahmat? Muga-muga kabeh sing kudanan pikantuk rahmat, sing kudanan ora mulih tak dongake muga-muga kelebus. Mboten napa-napa. Insyaallah Kanjeng Nabi remen kalih kula panjenengan sami. Amin. Lanjut nggih. Umpama niki mulih kabeh sing ngajine mung kene tok ora apa-apa, kula malah seneng. Nggih. Niku pengajian teng mriki tiyang sing paling nyantai sak donya, Pak. Deloken pengajian ngarepe kene lungguhe ngene iki ya Allah. Orang rumangsane tungkae meletek-meletek yu. Rondo anget. Oh mbak rondo, iya. Rondo menengo. Rondone merengut. Pon lenggah, sing ngadeg ya ora apa-apa. Kula lanjutke jenengan meneng, sing muni men udane tok mawon. Nah, kula cerita niki wae. Saya pengen menyampaikan betapa Islam itu agama yang asik. Sadurunge kula teruske iki. Wingi lare Prancis sing masuk Islam ke saya itu berarti nomor sekitar 230 sekian orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. 230 lebih. Lah saya mau cerita nih wow. Sing teng Bali nih wow. Bocah wayu mung sempakan karo kotangan tok takon babakan Islam. Gus, saya mau tanya sama Anda. Takon nopo? Saya bilang, saya mau tanya tentang Islam. Apa pertanyaan Anda? Gus, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Kenapa agama Islam banyak aturannya? Kula takoni. Contohnya nopo mbak? Perlakuan Islam terhadap perempuan. Karena saya lihat di sini paling banyak yang hadir perempuan. Nggih. Ono fatayat, ono muslimat. Kula ndelok fatayat karo muslimat ora perlu ndelok seragame, cukup sangka ambune. Biasane fatayat ambune parfum, muslimat balsem. Biasane lak fatayat pengajian sikile silo, muslimat tungkae slonjorke. Jenengan penyakitnya asam urat. Kula tambani. Ada yang kena penyakit asam urat? Kata, kula tambani. Mungkin jenengan kondur pados gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate.
rontok dengkulmu. Nah, dia bilang agama Islam itu banyak aturannya. Contohnya apa, Mbak? Perlakuan Islam terhadap perempuan. Saya melihat perempuan itu didiskriminasikan dalam Islam, dipenjara oleh banyak aturan. Contohnya apa, Mbak? Cara berpakaian laki-laki dan perempuan beda. Perempuan kudu ditutup, nganggo jilbab, nutup aurat. Berbeda dengan laki yang lebih simpel dibandingkan perempuan. Apa meneh, Mbak? Hubungan suami istri laki-laki dan perempuan. Dalam Islam itu terlalu banyak aturan. Seneng ta'aruf. Langkah berikutnya khitbah, tunangan, lamaran. Langkah berikutnya baru akad dan pernikahan. Beda dengan kami orang Australia, dia bilang. Bedanya apa, Mbak? Kalau kami, Gus, laki-laki dan perempuan seneng, nggak perlu dilamar, nggak perlu menikah. Kumpul ya kumpul saja boleh. Istilahnya nopo? Samen leven. Istilahnya tiang ujung pangkah nopo? Kumpul kebo. Kula matur, bocah-bocah nom teng ujung pangkah ampun ngantos kumpul kebo. Soalnya lak nganti duwe anak jenenge Gudel. Wong anake kebo jenenge Gudel. Atas pertanyaan ini saya jawab. Yang pertama, Mbak, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Jawabannya adalah karena manusia banyak maunya. Napa agama niku akeh aturane? Mergo menungso niku akeh karepe. Mila semua sendi dan itu diatur. Jangankan kok agama, tentara lho duwe aturan. Nggih napa mboten dan? Kok sampai tentara melanggar aturan diceluk kalau polisi militer. Polisi duwe aturan. Mila senajan to jenderal bintang loro nembak anak buah mati tetap dihukum. Nggih napa mboten? Banser lho duwe aturan. Mila banser yang duwe divisi provos. Betul nggak, Li? Kok banser melanggar ya dihukum. Aku mau takoni, Gus, banser polisi karo tentara hebat pundi? Tak jawab banser. Soalnya apa? Tentara karo polisi oke, SK-ne mlebu bank nggo jaminan utang. Banser ora ana sing lebokke SK-ne ning bank dienggo utang. Soalnya napa? SK-ne banser ora payu. Banser niku undang-undangnya siji, wani mati tapi nggak berani lapar. Mula aku mbaten ki banser kok cuwilik iki lho. Banser kok tuwe, wis tau mangan apa ora? Lah tentara ini lumayan rada gede, tapi wetengmu aja gede-gede dan wong lanang ki lak wetenge gede biasane manuke cilik ndak ada. Pak Kasti manuke cilik ora ya. Jadi kalau agama itu ada aturan, karena manusia itu banyak kemauan, maka kemudian dalam beragama kita diperintahkan untuk takwa. Takwa itu lah aturan, Pak. Maka definisi takwa itu apa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Jadi nyuwun sewu, selama Anda menjadi makhluk hidup, kuwi onone aturan ki mung loro. Endi ono perintah lakonono, endi ono larangan tinggalno. Niku mesti selamat. Tentara babinsa ono perintah. Perintahnya nopo? Dadi tentara sing apik ngopeni masyarakat, jabatannya sebagai seorang babinsa. Ila babinsa ngalor ngidul bendina ketemu kali masyarakat. Betul dan? Betul. Beda. Ala polisi niku jenenge polisi Bimas. Aku ki mbedake polisi Bimas karo Intel dan kuwi ora perlu ndelok seragame. Cukup krungu saka watuke. Aku iso mbedake di Intel di Bimas. Intel niku biasanya watuke diempet. Wedi konangan. Lah Bimas niku watuke diketok-ketoke. Juh niku Bimas biasane. Ya tunggale babin sangi niki lah pokoke niku.
ana perintah lakoni, ana larangan tinggalno, niku mesti selamat. Dan ternyata nyuwun sewu, yang banyak melaksanakan perintah-perintah agama Islam itu banyak orang non Islam. Contohnya teng Jepang. Jepang itu nggak punya agama, mereka punya keyakinan namanya Shinto, percaya karo dewa matahari. Mereka menikahnya di gereja bukan karena mereka orang Kristen, tapi itu formalitas untuk menikahkan anak-anaknya, termasuk di Korea. Mergo kula tahu ngaji teng Korea Selatan. Niku nyuwun sewu. Mereka justru orang non Islam mengamalkan aturan-aturan Islam. Sementara awake dhewe niki ngakune wong Islam tapi malah sering langgar dawuh dan perintah agama. Pak Bu nyuwun sewu. Kula kadang-kadang ngeten nggih. Islam niku lak rahmatan lil alamin. Tapi suwe-suwe nyuwun sewu dikerdilkan oleh sikap orang Islam yang justru mengecilkan arti Islam. Kula bar dikirimi link berita kali kanca kula saking Bojonegoro, Pak Handoko. Kula niku isin maca berita niki sak janjane. Ana tiyang Kristen sembahyangan Natal ning omahe dhewe ning Bogor, didemo karo masyarakate. Kula kadang-kadang ngeten nggih, niki lak ngomong arogansi. Awake dhewe kadang-kadang niku rada arogan. Awake dhewe niku pengajian nutup dalan sak nggon-nggon ora ana masalah. Ngopo wong Kristen ibadah ning omahe dhewe awake dhewe larang. Itu bagi saya tidak fair, Pak. Awake dhewe lho pengajian nutup dalan sak meneh-bane. Lan jenengan tindak teng pondok kula. Pondok kula niku 60% Katolik, Pak. Kidul kula niku gereja gede. Kidul omah kula niku pemae pendeta, lor omah kula niku kuburan. Seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Awake dhewe niku pengajian nutup dalan sak nggon-nggon ora ana masalah. Ngopo wong Kristen ibadah ning omahe dhewe awake dhewe larang. Niku lak kula pengajian malam Minggu Pahing. Sesuk malam tahun baru niki pas malam Minggu Pahing. Awake dhewe lho pengajian niku wong 10.000 wong 7.000. Lah jenengan tindak teng pondok kula wingi panitiane pondok kula niku 60% Katolik, Pak. Kidul kula niku gereja gede. Cowek ki opo lho? Kidul omah kula niku pemae pendeta, lor omah kula niku cowek diwonge. Seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Duwone. Mulai kaya bakul sate wek cowek. Niku lah pengajian malam Minggu Pahing, sesuk malam tahun baru rumah orang Katolik. Sing teko pengajian niku wong 10.000 banyak pintunya tertutup. Minggu panitiane ujung pangkas sing tindak nggen kula. Mereka dengan santai mengatakan monggo Gus mboten napa-napa. Cowek ki opo lho? Saya bikin pengajian ribuan orang mergo kula kudu nyuwun jamaah kula sing bantu masak bojo kula sinten? Ibu-ibu Katolik. Wone. Kula niku kadang-kadang sate wek cowek. Kula wingi ngomong kali kanca-kanca polisi, kanca-kanca tentara. Niku lah pengajian kula niku wong ewon. Napa Gus? Rumah-rumah orang Katolik ibadah banyak pintunya tertutup, dienggo parkir jamaah pengajian polisi dan mereka dengan santai mengatakan monggo Gus mboten napa-napa ikut turun ngawal gereja. Saya bikin pengajian ribuan orang itu baik. Mergo kula kudu nyuguh jamaah kula sing bantu masak bojo kula sinten? Ibu-ibu Katolik. Tapi di satu sisi awake dhewe kudune isin. Kadang-kadang isin, Pak. Napa wong-wong niku ibadah nang gereja kudu dikawal? Karena mereka merasa tersinggung. Napa Gus? Sing isin sinten? Kanca-kanca Kristen Katolik ibadah Natal nang gereja kudu dikawal dengan ratusan polisi dan tentara. Niku sindiran. Lah kok ana berita teng Bogor, jemaat Kristiani ibadah ning omahe dhewe didemo karo tangga-tanggane. Kula langsung ngelus dodone bojo kula. Ya Allah. Coba Islam niku ngajarke toleransi. Kanjeng Nabi nyuwun sewu, bagaimana kemudian ketika dimusuhi oleh kafir Quraisy, ditantang sama kafir Quraisy, Muhammad, kalau kamu bisa menjadikan bukit As-Sofa menjadi emas, maka kami orang Quraisy akan masuk Islam. Jibril kerungu, langsung dugeni Kanjeng Nabi. Kan Jibril. Oh kaget. Tolong congek siapkan ambulan ngek. Jibril datang berbicara dengan Nabi Muhammad. Muhammad, mereka minta apa? Mereka mengatakan, Jibril, kalau saya bisa berdoa menjadikan bukit As-Sofa menjadi emas,
Maka mereka mau masuk Islam. Jibril jawab, Muhammad yuk kita ndonga. Sing ndonga Jibril sing ngamini Muhammad, napa sing ndonga Nabi Muhammad sing ngamini Jibril? Kira-kira dongane mandi napa mboten? Mandi. Lah sing ndonga cowek sing ngamini Babinsa mesti ora mandi. Padha-padha wong susah. Tapi apa kata Jibril? Muhammad, kalau sampai Bukit As-Sofa itu berubah menjadi emas, mereka tetap tidak mau masuk Islam, maka saya minta kepada Allah supaya mereka diazab dengan azab yang belum pernah ada sebelumnya. Kanjeng Nabi mboten kerso. Kanjeng Nabi langsung andilau antara dilema dan galau. Kenapa? Karena bagi Nabi Muhammad orang kafir itu tidak untuk dibunuh, tapi untuk didakwai. Tahu Nabi Muhammad galau, Jibril ngendikan, kalau begitu Muhammad, kalau kamu tidak mau mereka dihabiskan, saya mau minta kepada Allah supaya mereka mendapatkan rahmat dan jalan hidayah. Nabi Muhammad mengatakan, saya pilih yang kedua, jangan habisi mereka, tapi berikan hidayah kepada mereka. Niku dakwah. Makanya kenapa Kanjeng Nabi niku koncone Jibril, karena dakwah itu merangkul, bukan memukul. Makanya sahabatnya Kanjeng Nabi Jibril, bukan Israel. Contoh, tahun 2001 Gus Miftah viral so-viral-virali. Gus Miftah niku lak menungso viral, titik-titik viral. Ngaji lokalisasi viral, ketemu begengge viral. Ngaji karo purel viral. Dadi lagu Mangku Purel Semeru mbledos. Maksud kula tiang ujung pangkal kalau harus viral-viral dengan prestasi le. Sekarang viral semua aneh-aneh. Lagu ra jelas yo viral. Begitu sulit. Lupakan silit, ngerti ya viral. Tahun 2019 Gus Miftah viral meneh. Nopo? Mas Deddy Corbuzier masuk Islam melalui Gus Miftah. Awal tahun 2021 viral Gus Miftah menikahkan Atta Aurel. Artis-artis niku lak rabi sing nasihati rata-rata kula, Pak. Anang Asanti Gus Miftah, Deddy Corbuzier Sabrina Gus Miftah, Atta Aurel Gus Miftah, Via Valen Rabi Gus Miftah, Yeni Inka Gus Miftah, Lesti Kejora Rizky Bilar bukan Gus Miftah. Fakta, Pak. Kalau Lesti sama Rizky itu ngaji sama saya, tapi pas menikah yang memberikan nasihat bukan saya. Lucune sing duwe masalah Lesti karo Rizky, sing sewot wong ujung pangkah. Makanya bener ada istilah sing lakoni adem ayem, sing delok kakean cangkem. Wonge yo teko iki, yo melu guyu. Biasanya jilbabe hijau muda. Sing jilbabe coklat insya Allah luweh parah. Viral meneh tahun 2021 bulan poso Gus Miftah viral meneh. Jenengan kelingan viral bab nopo? Ceramah di gereja. Viral niku mboten namung teng Indonesia, teng Amerika. Sampai kula diundang oleh wali kota Los Angeles Amerika Serikat untuk berbicara toleransi. Saya pengen menunjukkan iki lo Islam yang rahmat, mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Gus Miftah yang telepon saya Pendeta Johan, kami besok akan meresmikan gereja di Jakarta Utara, Gereja Bethel Indonesia, akan diresmikan sama Pak Gubernur Anies Baswedan. Ini jemaat gereja semuanya minta Gus Miftah memberikan kajian kebangsaan, berkenan apa tidak Gus? Saya jawab, itu acaranya apa? Peresmian gereja. Sembahyangan? Tidak, hanya meresmikan potong pita, Gus Miftah ngasih ceramah. Soalnya nyuwun sewu, jemaat gereja takoni, kita mau ngundang tokoh agama Islam, siapa yang dikehendaki oleh jemaat gereja? 100% jemaat minta Gus Miftah. Akhirnya kula ceramah, neng mburi kula ana salib. Begitu kula metu saka gereja, diposting kali Mas Deddy Corbuzier. Ceramah saya diposting sehari, ditonton 7 juta kali,
dikomentari 100.000 kali, semuanya mencaci Gus Miftah. Miftah kafir. Wartawan ngrubung kula, Gus Miftah dibilang kafir, bagaimana responnya? Ora masalah, syahadat meneh. Santai mawon. Tapi jenengan perso, gara-gara ceramah itu, satu keluarga dari Belanda ateis telepon saya masuk Islam, satu keluarga dari Amerika masuk Islam, sehingga hari ini total yang masuk Islam melalui Gus Miftah lebih dari 230 orang. Soalnya apa? Mereka rata-rata tidak kenal Islam. Kulo bola balik Islam ke tiang Australia, ketika saya tanya, why you will to be a Muslim, do you know about Islam? No, I don't know about Islam. If you don't know about Islam, why you will to be a Muslim? Kok babisane manduk-manduk iki paham po malah. Sok-sokan. Ngene ora pahame manduk-manduk. Babisane batin kiai ini diancuk. Jadi enten tiang Australia dugi teng pondok kula, Pak. Namanya Antonio Skodori. Bilang ngene le, awakmu jaga gereja Banser. Ora masalah le. Ora mungkin dadi kafir, ora mungkin le. Sekarang kok gampang gara-gara mengucapkan selamat Natal dadi Kristen. Nyatane wingi 10 November saya mengucapkan selamat Hari Pahlawan. Saya juga tidak jadi pahlawan. Santai mawon toh. Wingi ana cah rabi, ana jomblo mengucapkan selamat menikah, jomblonya ya tetap jomblo. Iki jomblone teko. Alhamdulillah Bapak Ibu, pengajian malam hari ini dirawui oleh artis tahun 80-an, Pak Tile. Oh, Pak Tarno. Sing rawuh Mbah, lagi cetok NU. Teko cangkeme bul NU. Antonio Skodori ini jauh-jauh datang dari Canberra, Pak. Canberra itu ibu kotanya Australia. Datang ke pondok saya bulan 10 tahun 2019. Dia bilang, Gus Miftah, I will to be a Muslim. Saya pengen jadi orang Islam. Kula takoni, Antonio Skodori, do you know about Islam? Apakah kamu tahu Islam itu apa? Oh, I don't know about Islam. Saya tidak tahu Islam itu apa. Saya tanya, if you don't know about Islam, why you will to be a Muslim? Kalau kamu tidak tahu Islam itu apa, kenapa kamu pengen menjadi orang Islam? Jawabannya apa, Pak? Because your Islam is enjoy, relax, and happy. Karena saya melihat Islamnya Gus Miftah itu enjoy, relax, dan menyenangkan. Saya pengen masuk Islam gara-gara saya melihat Islam kamu itu asik. Mila jenengan persani, sak nggon-nggon ngajine Gus Miftah mesti asik. Wonge lucu, raine ganteng. Padake simbahe kuwi mau iku. Kurang ajar pede. Santet meteng kowe. Akhirnya kula syahadat kita pondok kula, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saweneng mlebu Islam. Akhirnya tasakur tahadus bin nikmah, rampung salat, rampung syahadat kula suguh. Disuguh panganan apa-apa cangkeme tiyang bule ora doyan. Akhirnya bojo kula jengkel, masake sayur bung. Suguh kening bule. Bulene disuguhi sayur bung malah cangkeme doyan. Begitu mangan bung rasane enak, takon kali kula, Gus Miftah, what is this? Iki apa? Aku batin bung bahasa Inggrisnya apa? Akhirnya kula jawab, this is a bung. Takon meneh kali kula, what is the meaning of bung? Bung itu apa? Kula jawab, bung is the young bamboo. Bung adalah bambu muda. Dijawab, amazing, dahsyat. Saya tanya, kenapa mister? Bambu muda saja enaknya kayak gini, apalagi yang tua.
Nabi Muhammad nggak berkenan menghancurkan orang kafir Quraisy. Kenapa kita hari ini melihat orang Kristen, orang Katolik menjadi musuh, Pak? Saya bilang, hakikat mengucapkan selamat Natal itu apa? Saya bilang, sebagai orang Islam, saya mendorong saudara-saudara saya Muslim untuk menjadi Muslim yang baik, taat, soleh. Sehingga kalau Islamnya baik, dia tidak akan mengganggu tetangganya yang Kristen dan Katolik. Sebagai tetangga, saya mendorong orang Katolik Kristen untuk menjadi Katolik Kristen yang soleh, baik dan taat terhadap kekristenannya, terhadap kekatolikannya. Karena kalau mereka menjadi Kristen yang baik, mereka tidak akan mengganggu orang Islam. Kenapa? Karena di dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia selamanya orang Islam dengan orang non-Islam bertetangga. Yang namanya bertetangga, kalau tetangganya bergembira, maka patut kiranya saya mengikuti kegembiraan itu tanpa harus mengikuti ibadahnya. Contoh yang paling gampang, Pak Conge, siapa mau? Oh Coe, oh jeneng wange lho wek. Ini jenenge Muhammad Coe. Siapa jenenge? Malah sudi, aku yura sudi kok. Kita doakan cowek panjang umur, wong sak donya mati cowek urip dhewe. Contoh yang paling gampang, cowek niki mantu anake wedok dirabekke karo mbahe iki umpamane. Kula diundang karo Pak Cowek, Gus rawuh nggih, kula resepsi pernikahan anak saya dengan Simbah Blangkon. Kewajiban saya sebagai tetangga ya teko, tanpa harus setuju dengan mantune cowek sopo. Mantumu sopo terserah, aku mau undang resepsi awakmu, aku teko. Ana wong Natalan, apa bener Gus Nabi Isa iki lahir tanggal 20 Desember? Aku ya ora ngerti, wong Nabi Isa ora duwe akte kelahiran. Saya cuma bilang sama tetangga Kristen dan Katolik saya, silahkan Anda merayakan Natal dengan gembira sebagaimana kegembiraan kami orang Islam melakukan hari raya Idul Fitri. Kamu punya hak yang sama. Gus, napa Natal niku ana berkah? Ono. Natal iki berkah ono loro, siji liburan, loro pesta diskon. Lucune wong nang Islam nang Gresik mengharamkan ucapan selamat Natal tapi belanja menggunakan fasilitas diskon Natal. Sapa jenenge? Cowek. Niki lho Islam niku asik ngoten lho. Saking asiknya pengajian teng ujung Pangkah, aku kan mau tingak golek tisu belas ra ketemu. Kere hatiku rasane loro, golek tisu tapi kok ora ono. Hei si cowek, ayo ndang digolekno. Malah sing golek sing tuwek iki lho ngopo to wong iki. Aku dadi batin, tisu ora ono apa meneh amplop. Malam ini saya nobatkan panitia cowek sebagai panitia pengajian terkere sedunia. Kere cowek. Wek, kowe nang ndi, Wek? Monggo, men rada ayam nunggu tisu selawatan dhisik engko. Senajan ora ana musik e. Tim musik udah pulang karena amplopnya tidak jelas. Sing oleh tisu mbae tuwa cowek kalah kok piye.
Sinten namine? Muzayyin. Muzayyin. Tasih gak ada bojo? Enggak ada. Oh gak ada. Mbah Muzayyin yuswane pinten? 28. Swidak 8. Wah. Awet ora mati-mati lho iki. Jos. Mbah Muzayyin dilawan. Makasih Mbah Muzayyin nggih. Mbah Muzayyin njang mriki mawon. Nggih. Tak pikir si cowek iki mudhun golek tisu, ternyata nggawa tulisan. Gus, mohon waktunya untuk ngemis memandu kotak amal keliling. Wek, cowek, iki iki ngongkon aku ngaji apa kon ngemis to, wek. Cowek. Iki lakone dalu menika cowek versus Muzayyin. Lah cowek tak dongake muga-muga panjang umur, Pak Muzayyin kula dongake muga-muga mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Keren loh, Mbah Muzayyin wis sepuh, sehate ra umum loh. Jek ngerokok. Jadi teori yang mengatakan wong rokok cepat mati salah. Nyatane Mbah Muzayyin ra mati-mati iki lho. Jas Mbah ya. Mbah Muzayyin tak sik ngerokok. Dikai duit gitu ngerokok Mbah Muzayyin iki, mesake aku. Enggak pakai tisu aku kok. Cowek ora. Mbah Muzayyin tuku rokokne kok sak bungkus regane pinten? 50.000 matamu rokok 50.000 iki lho. Lah tumbas rokok pinten regane? 300. 300.000. Iki napa? Sak gros wis nyo 300.000. Halah kemayune iki ngopo kuwi? Cie cewek pengen cie. Rondone bengok, Gus, aku ora ono sing nafkahi, cie. Tulan ning sawah dus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, oke rondo sing jaluk dirabi. Ya. Tapi Gus Miftah ora sudi, ora mbahmu. Emangnya aku cowok apaan? Lumayan Muzayyin go tisu 300.000 yen. Kula iri, ya aku nganan. Ya wis kota infake siap-siap minangkani panyuwunanipun ketua panitia Muhammad Cowek. Tak takon saiki wis teko pengajian iki. Lak dompetmu ana 100.000, 50.000, ana kota infak sing mau cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Cowek endi panitiamu? Yo selawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawasalna wabil hadi rasulillah wa kulli muja bi alil badri ya Allah. Joko tingkir minumnya kopi,
kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi, kalau bukan kita siapa lagi. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin, ala yasin habibillah. Tawasalna bibis wabil hadi rasulillah wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Iki apa iki? Cahadro dene ono nanti mau badok mangan nanti rupamu kaya takir kabeh. Ayo kita sekel hadroy mesti anaknya Muzayyin lumayan Muzayyin. Ele siap ke niki Pak Haji Kasti vokalis. Oh iya, gue sing foto ning andengku rupane Muzayyin kuwi. Ya Allah, Gus Miftah kaya karo supire iki lho ya Allah. Oh cowek kok Muzayyin, cowek. Endi mau cowek mau kok ilang, wek. Ayo le, iso ora? Selak subuh le, ayo. Cepetan le. Kayak mlebu surga sange cangkemi. Ayo salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasalna wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga, sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di tepi taman, warna memikat hati, mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasalna bi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. kita hadro ki jomblo kabeh.
sego liwet lawe jelantah sego rawon kurang uyah ampun tanglet kapan jomblo nikah pacar mawon jomblo mboten gadah pacar mawon jomblo mboten gadah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bismillah wa millati rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Syair iki Mbah Muzayyin nemu cincin ning tengah kali Mbah Muzayyin melu-melu nyanyi ana tumo nyemplung ning kopi Mbah Muzayyin tuwa ora mati-mati Matur nuwun Gus. ayo 300.000 saiki tinggi sapa syair iki? Oh, tinggi cowek. Ujung pangkah ngundang Gus Miftah. Ketua panitiane cowek lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Cewek sapa meneh sing pengen jaluki siiran sapa? Tak gaweke siir. Ibu-ibu. Siapa? Pak Jayim. Wong sing ngendi Jayim? Cie, kamu naksir Jayin ya. Ya wis siir iki ibu-ibu iki saiki. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae mletek. Iki wong tuwek tetep kemenyek. Sama mana lagi? Oh, nah, iki banser. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep Semarang kaline butek sing disayang matane wayane Mbah Muzayyin nyekel mik karo ngwenang ini. 300.000. Malah kondo ora ikhlas sangkemu ora ikhlas. Wis pengajian amplop ora jelas dirampok Muzayyin. Mbah Muzayyin. Alhamdulillah. Lanjut. Wis tengah loro lho iki. Allah infak sewet cerewet yuyu. Ya Allah, kalau seneng lah ketemu pengajian tiang-tiang desa. Kulo suwenenge ra umum. Panen delok ibu-ibu wonten iki lho, lungguh ning ngarep dhewe tungkae slonjorke, tungkae mlethek-mlethek. Plester mbahmu. Lawang niku aja menurut jaga Pak Bu kesehatan niku dijaga Kanjeng Nabi niku umure 63 tahun, lara ping pindho tok. Niku mawon larane lara ringan, puskesmas. Pusing keselio masuk angin.
Jadi rono Kanjeng Nabi stroke ora ono. Mbah Muzain pirsa, stroke itu penyakit apa? Jawab Mbah, gumik Mbah. Seberapa? Stroke niku penyakit apa? Seberapa? Ternyata Mbah Muzain iki nyekel mik ngene tak pikir arep penjawab. Bruno pamer cincin. Halah. Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Kalau bahasanya Mbah Muzain, stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara senyum yang tidak seimbang. Senyum seimbang itu ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Lawang stroke ini kok senyumnya hanya ke kiri, nggak ada yang ke kanan. Cowek, tolong dicontohkan. Lanjut keindahan Islam nih gua. Pokoknya kalau pengen Islam itu benar-benar nampak rahmatan lil alamin untuk seru sekalian alam. Amin Allahumma amin. Nyuwun sewu, yang menyampaikan Islam seru sekalian alam niku mboten namung dai, mboten namung kiai. Jenengan profesine dadi tentara, ya dakwah Islam melalui profesinya sebagai tentara. Jenengan dadi polisi, dakwah Islam sebagai seorang polisi mendakwahkan Islam. Maka selalu saya bilang, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Apa yang kita dakwahkan? Kanjeng Nabi dakwah, balihu anni walau ayah, sampaikanlah dariku walaupun cuman 1 ayat. Bagaimana dakwahnya Banser? Menjaga pengajian dengan nyaman dan tertib. Banser niku wong paling ikhlas sak donya. Teko pengajian dhisik dhewe, pengajian ngatur jamaah, ngawal kiyaine, salah-salah dikeplaki karo komandane, seragame tuku dhewe, panitiane lali rokoke. Iki lho, masih Banser pecine Ansor, sing pecine Ansor tak dongake mlebu surga. Pecine. Nah, keindahan Islam kita tampakkan. Gus, saya hanya sebagai ibu rumah tangga. Ya balihu anni walau ayah. Wingi lebih rame Pak, pas kula teng Mekah umroh, ono viral teng TikTok, pernikahan batal gara-gara si perempuan minta mas kawin sertifikat rumah. Kula kandhani. Kita itu salah sering menerapkan dalil Bapak Ibu. Kudune dalil diwaca karo wong lanang malah diwaca wong wedok. Kudune dalil diwaca karo wong wedok malah diwaca karo wong lanang. Niki salah penerapan dalil. Contoh ngeten. Perempuan yang baik itu adalah yang paling murah mas kawine. Niku kudune sing maca wong lanang napa wong wedok? Wong wedok, supaya wong wedok ora kakean tuntutan marang wong lanang. Ojo diwaca wong lanang, lak sing maca wong lanang kae Bu rungokno. Wong wedok sing apik kuwi sing paling murah mas kawine, kuwi salah. Kudune sing maca wong wedok. Sing wong wedok mas kawine orang bebani wong lanang. Ana meneh, Kanjeng Nabi rabi karo bojone Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Niku kudune diwaca wong lanang apa wong wedok? Wong lanang, supaya wong lanang tanggung jawab karo bojone. Ojo sing maca wong wedok kae deloken Kanjeng Nabi 20 ekor unta, mosok awakmu 20 ekor tengu. Niku salah ngono lho. Sehingga nyuwun sewu, yang terjadi kaya teng TikTok niki, njaluk mas kawin sertifikat omah, padahal rupane orang genah. Sing paling kula ngelus dodo niku napa? Saniki kata wong tua niku ngedol anake, seolah-olah begitu dirabi, anak itu dibarter karo barang yang sangat mahal. Kula mbiyen niku ajeng rabi ra duwe napa-napa. Sakjanjane mbah kula niku sugih, 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Ora kumanan. Iki suwi men digolakin pakai entuk oke apa iki? Wis rampung, Nduk. Cowek nyemplungnya apa ora iki mau? Nah, profesi
Tugasine jenengan ibu rumah tangga ya dakwah, mendakwakan Islam dengan profesi sebagai ibu rumah tangga. Napa niku ibu rumah tangga fungsine? Siji, didakwake karo Kanjeng Nabi, wong wedok sing apik wong taat karo wong lanang. Wa inna dzarta ilaiha sarratka wa in amartaha ataatka. Wong wedok sing apik disawang wong lanang ki nyenengke. Jenengan nglakoni dawuhe Kanjeng Nabi. Oh, wong wedok sing apik iki disawang bojone nyenengke. Mila ibu-ibu lan ning omah dandan sing ayu supaya bojone betah. Pertanyaan kula teng Bapak Ibu-ibu ujung pangkah. Jenengan luwih ayu metu saka omah apa ning jero omah? Metu. Pengajian jam 8, undangan jam 8, arep ketemu Gus Miftah dandan kan jam 4 sore. Apa rumangsane ibu-ibu sing ndelik ngiyup ning jero omah niku mergo wedi banyu udan? Ora, mung mergo wedi wedake luntur. Wong wedok iki waneh apa? Alis wis apik-apik dikerok ditambah pulas dhewe kan goblok. Wis ana dikerok malah digambar dhewe. Ora percaya karo gambare Gusti Allah. Delon wong wedok niku, Pak. Alis dikerok lukisan. Idep disambung. Rai ketok alus wedaan, irung ketok mancung suntian, untu ketok rapi kawatan, bodi ketok dhuwur sandal jinjitan, susu ketok gede yo ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu iki lho tak kandhani. Lah arep pengajian ketemu cowek dandane wayu mbasane ngomah, ya Allah. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu-ibu saiki taline kotang petil dicemiteni. Wonge sing di, wonge sing iki. Dakwah sebagai ibu rumah tangga, lakoni dawuh Kanjeng Nabi sehingga anakmu ki ndelok, wo ibuku kaya apik, lan ning omah luwih ayu tinimbang metu saka omah. Akhirnya anak-anake nyontoh sesuk duwe bojo niru akhlake mbokne. Niku dakwah. Wong wedok sing apik niku disawang sing lanang nyenengke baik fisik maupun non fisik. Fisike dandan sing ayu, non fisike ngomong karo bojone basa. Niku ya dakwah sehingga anaknya mengikuti uswah ibuke, besok duwe bojo anake ya basa karo bojone. Kula tak takon kali ibu-ibu ujung pangkah, jenengan kali bojone basa napa mboten? Mbah Muzayin dijawab, bojomu basa apa ora yin? Basa Gus. Alah ndobos yen ora percaya aku. Mbah Muzayin basa ora mungkin. Napa basa niku wonten dawuh wonten Al-Qur'an Gus? Ana. Basa niku ana ayat pendukungnya, Pak. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha adza. Dadi ngomong apik, ngomong sing kepenak, sing alus niku luwih apik tinimbang wong sedekah diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Umpamane aku menehi Muzaid, nyoh dasar kere. Lah niku luwih apik jenengan matur sing sae karo bojone. Mila bojo kula niku dari awal kula didik iso basa kalih kula. Carane pripun? Kula nyontoni basa kalih bojo kula. Dadi lek kula niku anan kalih bojo kula niku basa, Pak. Kula wajib munggah panggung kula takoni, "Bunda sampun dahar?" "Sampun, Abah." Begitu kula mulih umpamane ning Yogya, kan kula pengajian 10 dina mangkat baru mulih. Begitu kula OTW mulih bojo kula, "Bunda, untone sampun siap." "Sampun, Abah." Nah, mila mungkin Mbah Muzayin pengen kelengar bojone, "Mah, untanya sudah siap." Nah. Lah cowek beda, mulih tekan omah ketemu bojone, "Unta." Basa, Pak. Bu, jenengan kula aturi donga, bar donga niki iso basa karo bojone. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Lah kula takoni kersa napa mboten, jawabe purun.
lak jenengan kersa kula purun, berarti jenengan jan ra tau basa karo bojone. Padha karo kanca-kanca Banjar tindak nggen kula. Ngomongane jan top nika. Gus Miftah kula sak rencang rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan monggo selajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Goblok. Sing bener niku kula rawuh napa kula sowan? Kula sowan jenengan rawuh. Sing bener niku kula matur napa kula ngendikan? Kula matur jenengan ngendikan utawa jenengan dawuh. Sing bener niku kula mantuk napa kula kondur? Kula mantuk jenengan kondur. Sing bener niku kula dahar napa kula mangan? Kula mangan jenengan dahar. Salah-salah kabeh Pak, soalé ra tau basa. Ngene wong wedok ndonga kali kula. Bar ndonga yakin iso basa karo bojone. Sing lanang meneng. Dongane rampung jenengan ngamin ki sing banter. Ayo wong wedok ndonga kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Yu, sak nggon-nggon wong ndonga tangane diangkat mok kempit ki ngopo? Ndonga kok ngene iki. Ora asik belas. Oh atis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sawangsule kula king pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang amin Allahumma. Mang titeni kok seminggu meneh wong ujung pangkah sing wedok cangkeme merongos niku mergo ora basa karo bojone. Ibu amin Allahumma. Iya kelakon amin. Sing kono bengok untung aku rondo dik. Lho niku dakwah kaya kula niku dakwah teng lokalisasi kali para begengge. Lak jenengan ra iso dakwah kali kula teng lokalisasi kaya kula minimal jenengan ndongake kula, kalau ndongake begengge muga-muga pikantuk hidayah niku ya wis dakwah. Ayo Mbah Muzain sekali-kali melu ngaji kula teng lokalisasi ketemu begengge. Aku malah khawatir Mbah Muzain gelem lebu ra gelem mulih. Apa meneh congek. Cowek. Nah, kalau desain Islam itu seperti itu, niki Islam niku rahmat, nyenengke. Islam itu solusi bukan masalah. Islam itu jalan keluar bukan problem. Sehingga kalau itu kita lakukan Bapak Ibu, insya Allah Islam ini tidak hanya menjadi rahmat bagi orang Islam, tapi juga menjadi rahmat bagi orang non-Islam. Amin Allahumma amin. Udane tambah deres sampun jam 2:30 pengajian sampun paripurna. Iki wong kene kepiye iki? Selawatan mohon kok. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala amada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada sareng-sareng sholli wa sallim daiman ala amada sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا saben malam Jumat ahli
mangku tangan tetangisan sholli wa sallim daiman ala Muhammadan sholli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebaca temenan ger ana turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal taring kesi donyaku sing isih ana sholli wa sallim daiman ala Muhammadan sholli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma arzuqna bi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun, masyarakat matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.